Pobal nar chloíodh riamh. Podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. An cúigiú lá déag de bhí lúnasa, bíonn lá éile buine mór, lá saoire in London na tíortha catlacacha le fud an domhan. Baineann brí faoi leis an ócáid sa Nua-Bhrunswick in Oirthear Cheanada. Sin féidir náisiúnta na Acadien, Pobal na Fraincise in san taobh sin tíre. Ag comóra ceithre céad bliain bunú coiríonacht Acadie ag na Frainceach sa bliain 14. Ghabhríaltas Canada leis scéal ifigúil ar son corán na Breataine leis na Acadiens. As 8 na héagóra a rinneadh orthu sa bliain 1755 agus blianta ina dhiaidh sin. Casprit náisiúnta ar a dtugtar le grand dérangement nó an gátar mór. Is sa 17 a tháinig na Acadiens go Canada nó an Nua-Bhrunswick mar a dogú ar an tír ag an am sin. Loníodar ar chósta an Atlantic agus leanadar leis an saol a bhíoch acu trás an Bhrunswick ag fermióireacht agus ag gabháil den iriseoireacht mhara. D'fhógaigh go maithneo agus bhí cadar síocháanta idir iad agus na Micmac an treibh Indiach a bhíonn san taobh sin tíre henne. Nuair a bhí ar an Bhrunswick an Acadie a thabhartas na Sasanach, d'fhógaigh saol na Acadiens níos deachra. Measú nach raibh siad díris don rialtas nua, agus chin na Sasanach ar iad a dhíbertas an tír ar fad. Cur a tús leis an bheachtas seo gan ráha i 1755. Láháin tháinig na saidóirí dearga go dtí na sráidbhailte ar an gásta. Ghabh siad na daoine agus chuiridar ar bord ringe iad chun dul thar sáile. D'fhógaigh le cuid áirithe den phobal éaló go dtí an fásach, agus bhíodar ar a gcuimeád an sin ar feadh na blianta ina dhiaidh. Na daoine a ghabhadh, curú rointíomh ar ais go dtí an Bhrunswick, agus curú cuid eile go dtí coiríonachtaí eile i Meireachá. Ar deire thris cuid acu coiríonacht Francach Louisiana. Lonnaigh na daoine an sin in sna Bayou nó Corcaigh na Mississippi, agus tá siad ann go fáil. Tugann lucht na Stát Aontaithe Cajuns orthu. Sin agan eile ar hAcadiens ar náid. Tá slí bethe nósanna speisialta mar na Hinide, Mardi Gras, saithsanna bia agus ceol faoi le acu. Aithníonn tú go héasca go blas Canadach ar a gcuid Fraincise. An drombocht a bhí ar a gcuimeád i Canada, d'fhógaigh le tailte nua a fháil ar deire, go mór mhór sa Nua-Bhrunswick, agus sin dóchas na Acadiens ó Mhuintir. Gabhann siad don iriseoireacht agus don fermióireacht mar ina riamh. Acadien is a chulchathair Jacques Duguay. Tagann sé ó bhaile bheag ar an gásta ar a dtugtar Cajuns. Tá an saol chomh tradiisiúnta an sin dar ar dálamh mar a bheadh mala beag ar chósta na Britáine nó na hÉireann. Tá stádas dá teann go ifigúil speisialta ag Fraincise na Nua-Bhrunswick le fada inis. Tá cócht áirithe polítíochta ag na hAcadiens. Ní le deanga ná a gcultúr i mbaol inis. Tá scríbhneoirí ceoltóirí agus ealaíontóirí eile dá gcuid féin ag saothrú ina measc. Ach níl dearmad déanta acu riamh ar an éagáir a rinneadh orthu i 1755. Seo an mitas náisiúnta a thugann na bhéanúlacht dóibh. Níos mó fiomháin ná crummel nó an drothéal in éireann. I dteach cónaithe acadach
Is minic ekic to picture more than grand dérangement an bhalla sa chiisten nó sa seomra saí. Na saidóirí dearga ag díbert na naine idir ág agus éasta thsáile. Thugtar rialtas Canada deire rud éigean na dhéanamh chun an gníomh éagóra a aithint go hifigiúir ar aonós. Deisig siad forógra riaga de chead choráin na Breataine ina aithníoch an éagóir a rinnehar na hAcadiens. Bhí anadithe an phobal sásta leis an aitheanta seo, ach tá míthás a bhain go fáil im measc na naine. Sampla na mo chul cheathrar Jacques. Deirinn sé am gur bheoga ard ar an scéal go léir. Dá leis ní leir leis scéal chun éfach na héagóra úd a leias. Is Canadach Jacques, agus glachann sé an tír mar atá sé agus an dách angachas freisin. Ach ní bhacann sé le héanrod a bhaine na choráin na Breataine. Deirinn sé am nach gahann sé pipín riamh ar an éanú lá déag de bhí na saona. Náir a chumhnítar I Canada ar an méad a fór bás ar a son impeach na Breataine in san dách aga damhne. Is cinnte go bhfuil sean éagóirí ann a rinne an méid sin ulg nach leisfar go deo iad. Tá ag muinte na héir an méid sin is dócha. Ach bhreail am Pobal na Acadien ag háil ag ceiliúra ar an chuigú lá de bhí lúnasa im líana, agus a bhéanú lucht a deanga agus a galtúir níos láidre ná mar bhí riamh. Is cuma cén éagóir a rinne orthu 250 bliain ó hin. Bhí sé bigéisteach le Pobal chloíodh riamh, Podchraoladh le Torlach Mac Con Midhe. Go dtí an teachtain seo chuin mar sin slá.